Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba be dongo la nyu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe la sula bonu bwa wenge dimalanga kalata Marko bipasi domu na binei miemba mwaba na samba. Ndena di malanga mo esele dilonge na mapula be ka Yesu. Na mapula be ka Yesu tete nam tete nam na mapula be ka Yesu tete nam. Tete nam, tete nam, tete nam, tete nam, namapu la beka Yesu tete nam. Tete lobala ndedi na beni biala nde di masisi ano bebe na wa na unamse biso ne yalango o dina la Yesu Kristu. Amen. Marko bepasi domu na binei miemba mwaba na samba. Ote neti la bena na Yesu akwala ne babona. Binyo bese lumende sonjo. Ebanja etila bena na mende dipa mutatedi. Nde midongi mimende pambilane. Amen. Ben biala bende munia mubiang otete na baju. Mumunia nde Yesu eno bolane ebanja ponda o nyabitimbedi ponda o nyakwedi emapo. Abipe nje na kweda o emende no o wane ya bokwedi bao. Miango mimalea biso na bapambilane pende ni kamene oniponda nde Petro atobi no mongedi e elalo. Dipita di mabombo. Muni ya muna mbale ebanja tokwang. Tonate na wenge balamba te ndabu. Balamba te tumba, balamba te mboa. Ba wasande mlopo mwao. Babina botia ponda mlopo mtapa beno. Mpambla konde mumenene. Bona tete na bona yeye. Ben bitemedi. Bena beweleo bwise bato babe na mabongo. Nde ben beledi be mabise nde biso na kabadubedi di wasi bene jalatane na Yesu. Nu Yesu nyena nu topi wenge atitina pe umbabe. Nu Yesu nyena nu topi wenge atitina pe atapabe. Nyengena obitemo otingame tena mo bwabe mbaki na mutate dango asimende otapabe. Nde yetena mutabe na mande ewa mutatedi. Yetena miamongo nde mewa mutatedi. Yetena dina longo nde lewa mutatedi. Ke oniponda man mambo matapa bete wape omende o pambilane. Muna tete muna yeye yen eyala e malondo nde biso obola Yesu otete na su e polo ya mwenya e polo endene nyanyena Nje na e maɓola nɛ̌ bisɔ. E ɗoŋgamɛ ndé mɔ́mɛ́nɛ́ Yésu nú matómbisɛ bisɔ́ kekisɛ lɛ́sɛ na mulemulem mwá ɓebúkedi. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ yé na eyala, á namsɛ pɛ́ owá ó dina lá tetɛ́ múna na ndímsangi. Amen. Na maɓolá wá masóma Yehova lóɓá lá loŋgɛ́, ónyólá yé na eyala. Númɛ́ na njé yéná dí yɔkínɔ́ ókusa. Ɔ ŋgasá ngwá mbóa a katí tɛ́ mikusa na ɓána ɓá nyuwɛ́ ómbémbé tetɛ́ léyɛ́ bisɔ́. Ó jemba ná o sí maɓɔ́mbɔ, o sí manyɔ́ŋgɔ, o sí maɗéŋgeya, o sí matápaɓɛ, o wá ndé wě bisɔ́ mutátedi. Nyɛnyɛ́ ná di mawɛlɛ́ ɗaŋgwa ná kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ ó midiyo na ɓeɓé ɓɛ́sɛ̄ na maɓákɛ́ dialɔ́ŋgɔ́ lá muya áō ɓân ɓéná ɓé ó ɓeɓoa ó diálɔ́ŋgɔ́ lá muya áō ɓaɓówedi ó diálɔ́ŋgɔ́ lá muya áō mikúsa na ɓána ɓá nyuwɛ́ ó diálɔ́ŋgɔ́ lá muya áō tetɛ́ ndámbi a tɛ́ na ɓáɓándáɓɛ́ ɓɛ́sɛ̄ ó diálɔ́ŋgɔ́ lá muya áō mwembá mɔ́ŋgɔ a ɓéá bisɔ́ na díwɛlɛ ó jɛ́nɛ kɛ́ŋgɛ́ŋgá e ɓɛ́yídáŋgɔ na nɔŋgɔ o wá ka mutátedi a súnyá mbaki nyé ná nú sí matápaɓɛɛ́ tɔ miɗóŋgó mí ásumwɛ́ sɔ́ ndé mikondo kípɛ́ mí sóa kɛ́ wá otiŋgám pɔ́kɔ́pɔ́kɔ́. O Kristo Yesu míɗɔŋgi mɔ́ŋgɔ mí sí mapamblanɛ pɛ́tɔ́. Amen.